Pertahanan sebuah negara sangat bergantung kepada kekuatan kaum majoritinya. Kelemahan orang Melayu akan pasti menjejaskan kemampuan mereka untuk mempertahankan institusi Raja-Raja Melayu, sebagaimana yang telah berlaku di Indonesia pada zaman komunis merajalela. Pasukan-pasukan perubatan yang mungkin kita dapat hantar, seperti mana yang telah dilakukan oleh kerajaan Indonesia yang menghantar Mercy Indonesia. Mari sini Aitam, Aitam mari sini, Aitam mari sini. Aitam, Aitam mari sini. Welcome, welcome. Sampai heboh se-ASEAN, perdebatan sengit di parlemen Malaysia yang menyerang Menteri Luar Negeri Malaysia. Mereka menginginkan pertahanan di perbatasan Laut Cina Selatan, ingin seperti yang dilakukan Indonesia, berani mengusir Cina. Dan juga anggota DPR lainnya menginginkan masalah bantuan ke Palestina, juga seperti yang dilakukan Indonesia. Contohnya mengirimkan relawan Mercy yang sudah lama dilakukan Indonesia. Sementara yang terjadi di Indonesia, ternyata Presiden Prabowo sedang ada penyambutan Perdana Menteri Singapura yang ingin investasi besar-besaran ke Indonesia dan bekerja sama untuk menyelesaikan masalah di Palestina. Kalau soal Presiden Prabowo, saat ini memang kalau kita lihat banyak sekali negara yang ingin bekerja sama dengan Indonesia, termasuk Singapura, dan negara manapun yang ingin bekerja sama dengan Indonesia pasti akan diterima baik oleh Presiden Prabowo selama kerjasama itu bisa saling menguntungkan dan bertujuan untuk kemajuan dan kemakmuran bersama. Simak informasi selengkapnya berikut ini. Duduk semua. Baik, sekarang Arau. Tapi China masuk 84 km ke kawasan kita, dia menceroboh. Tapi tak pernah saya dengar satu pun jawapan daripada kerajaan menyebut menceroboh. Dia sebut ialah bertindih. Itu adalah kesalahan yang cukup besar yang boleh dirojok bawah 36-12. Jawapan Pak Arau, jawapannya selalu menimbulkan isu-isu yang tak berkaitan. Bukan, ini saya dah katakan Laut Cina Arau. Selatan bertim-tim kali. Arau cakap saya tadi berjawab di awang-awangan. Tak bukan, ya Muhammad. Ini jawapan Saya inilah. Speaker, jawapan tu bagus. Bagus, sebab apa jawapan diplomatik. Cukup Tapi saya nak turun ke bumi sikit bahawa kita sedang diceroboh oleh China. Dan jawapan Menteri Pertahanan itu dia kata Laut Cina Selatan tenang terkawal. Itu tidak betul. Tidak terkenang dan tidak terkawal. Itu makluman Arau. Wisma Putra sentiasa melaksanakan tanggungjawab kita. Apabila ada berlaku sebarang pencerobohan, apa yang kita buat, Arau? Arau, cukup Arau, cukup. Jangan buat macam tu. Arau, sila duduk macam tu. Macam tu saya tak mau. Saya takkan duduk. Arau. Please. China anggota PBB, unclose a document PBB. Kena hormat document PBB, Arau. That's it. Okay? Yang berhormat Tumpat ada menyentuh isu berkaitan penjara. Final jawapan ni, final. Saya akan bawa usul nanti. Salah. China tak dia iktiraf mereka buat keluarkan peta baru, kita bantah. Kita hantar nota bantah, kita panggil duta China ke pejabat kita. Bantah kan. Mereka bukan mereka hantar kapal perang, kita bantah. Arau. Kita tangguh dia, Arau. Please, Arau, please. Dah. Ya. Ini isu yang diminati oleh Arau ni. Berhubung isu keselamatan maritim yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Ledang, Kementerian Luar Negeri bersama-sama kementerian-kementerian serta agensi-agensi kerajaan yang berkenaan bertanggungjawab mengendalikan dan menyelia isu-isu maritim dengan pihak luar. Ini termasuklah mengetuai dan menyusun strategi rundingan persempadanan maritim antara Malaysia dan negara-negara jiran bagi memelihara keutuhan dan kedaulatan kawasan maritim negara. Kita sangat setuju untuk Malaysia sedang menyediakan draft bagi menyingkirkan Israel daripada keanggotaan UN. Cuma dari segi strategi dan juga langkah yang lebih tersusun, termasuklah pakatan dan koordinasi kita dengan negara-negara lain supaya kita tidak bersendirian dalam usul yang agak besar ini, ya, supaya ia dapat direalisasikan dan akhirnya dapat diputus dengan begitu jelas oleh UN sendiri. Dan yang ketiga, juga dari segi ruang, mungkin sukarelawan ataupun pasukan-pasukan perubatan yang mungkin kita dapat hantar, seperti mana yang telah dilakukan oleh kerajaan Indonesia yang menghantar Mercy Indonesia sama daripada
kerajaan Jordan sendiri memasuki ke wilayah Gaza tu untuk membantu pasukan perubatan di Gaza yang ada sekarang. Terima kasih. Boleh jawab sekali Muhammad sikit? Ya, silakan Ya. tangan. Muhammad, mungkin kita sedar di mana PBB telah memutuskan berbagai-bagai keputusan untuk meminta Israel supaya mematuhinya. Malangnya Israel dengan sombong, dengan angkuhnya menidakkan keputusan PBB itu. Jadi apakah PBB ini sebagai sebuah badan yang punya keputusan yang mutlak ataupun berdiam diri apabila Israel bermaharajalela? Terima kasih Yang Berhormat Sid dan Yang Berhormat Kedatangan mengenai Ops Ehsan yang telah pun kita lancarkan, kita gunakan selama ini untuk menghantar bantuan-bantuan ke Palestin. Kita pasti menggunakan Ops Ehsan. Bahkan Yang Berhormat, kita sedang di peringkat perbincangan dan untuk makluman semua 17 Oktober yang lepas, Timbalan Perdana Menteri yang juga merupakan Menteri Luar Negeri dan Expatriate Kerajaan Hashimiyah Jordan, Tuan Yang Terutama Aiman Safadi telah menelefon Yang Berhormat Menteri Luar kita untuk menjemput Kerajaan Malaysia menyertai misi menghantar bantuan kemanusiaan di Gaza melalui misi jambatan udara Air Bridge. Sebelum ini ada dinyatakan program tetapi melalui airdrop. Kali ini kita buat melalui Air Bridge. Tapi ini pun akan diperhalusi dan akan dibincangkan. Tapi ada jemputan daripada Kerajaan Jordan untuk melibatkan sama negara kita dalam proses misi kemanusiaan ini. Lalu boleh meluluskan apa sahaja termasuk bantuan untuk melakukan genosid di Palestin. Di Malaysia, demokrasi songsang dan ekstrim seperti itu tidak dibenarkan. Sebaliknya Malaysia mengamalkan demokrasi beradab. Perlembagaannya memberikan kuasa dalam aspek pentadbiran agama dan menjaga kesucian ajaran agama kepada institusi Raja-Raja Melayu. Kuasa yang tidak boleh dicabar oleh sesiapa pun. Dengan kuasa yang diberikan itu, Islam di Malaysia akan kekal menjadi pedoman kepada rakyat dan berpeluang untuk diperluaskan pelaksanaannya dari masa ke semasa. Institusi Raja-Raja Melayu itu dengan izin, it is indeed the last and the only remaining version of the Caliphate in its democratic, limited and modern form. Bumiputera adalah kaum majoriti dalam negara ini. Menurut komposisi etnik semasa, kaum Bumiputera adalah 62.5%, China adalah 22.9% dan India 6.8%. Pertahanan sebuah negara sangat bergantung kepada kekuatan kaum majoritinya. Kelemahan orang Melayu akan pasti menjejaskan kemampuan mereka untuk mempertahankan institusi Raja-Raja Melayu sebagaimana yang telah berlaku di Indonesia pada zaman komunis merajalela. It's my third visit to Indonesia within this year alone. It's also my fourth time meeting President Prabowo this year because I visit to Singapore times this year. But this visit is special. It is my first official visit to Indonesia as Prime Minister, and I'm honored to be President Prabowo's first official guest as well. That he's able to find time to host me so soon after his inauguration. President Prabowo has charted out a full agenda ahead, inspired by his energy and determination to lead Indonesia to an even brighter future. I assured him of Singapore's support as a close friend and steadfast partner in this journey. We want Indonesia to succeed, and Singapore is deeply invested in Indonesia's success. Sepenuhnya melaksanakan perjanjian kerjasama pertahanan, Defense Cooperation Agreement, termasuk pengaturan wilayah latihan militer. Mengenai kerjasama ekonomi, Singapura adalah salah satu mitra perdagangan dan investor terbesar di Indonesia. Saya berharap Singapura dapat memfasilitasi akses pasar yang lebih luas bagi Indonesia, termasuk melalui harmonisasi regulasi dan standar. Kami juga membahas upaya untuk meningkatkan investasi Singapura di Indonesia. Pada sektor prioritas, kami memiliki pandangan yang sama mengenai pentingnya menjaga perdamaian dan keamanan regional dan internasional di tengah situasi geopolitik yang semakin kompleks.
Terkait Timur Tengah, saya menyampaikan keprihatinan mendalam atas situasi di Palestina dan Lebanon. Saya menekankan pentingnya untuk terus menyuruhkan penghentian kekerasan, segera pengiriman bantuan kemanusiaan yang tanpa hambatan, dan pencapaian solusi dua negara untuk Palestina dan Israel berdasarkan hukum internasional. Itulah informasi dan beberapa cuplikan video tentang Indonesia di mata ASEAN. Jika Anda punya pendapat, silahkan sampaikan di kolom komentar. Terima kasih. Nah, itulah beberapa cuplikan video yang dapat kami sajikan di hari ini, teman-teman. Mudah-mudahan bermanfaat dan menambah wawasan buat kita semua. Dan sebelum saya undur diri, saya mengucapkan banyak terima kasih kepada teman-teman yang selalu dukung channel ini, dan kepada teman-teman yang udah subscribe dan selalu like video-video di channel ini. Saya mengucapkan banyak terima kasih. Semoga kebaikan teman-teman dibalas sama Yang Maha Kuasa. Amin. Dan juga kepada teman-teman yang baru pertama kali menemukan channel ini, saya mengucapkan selamat datang, selamat bergabung. Semoga betah dan nyaman selama menyaksikan video-video di channel ini. Nah, untuk kali ini saya cukupkan sampai di sini dulu. Sampai jumpa lagi di video yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.